Shalom. Selamat kitai betemu dalam pengerindu enggau pengasih Tuhan ti besai ti disediaka Tuhan ke kitai lalu patut disambut kitai enggau penuh pengaga, penuh pengelantang. Aku mai kitai bekunsi ari jaku Tuhan ke diambi ari jaku Tuhan Jesus empu dalam John 15 ayat 15 ti madahka, Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti digaga tuan iya. Aku ngumbai kita pangan aku, laban aku udah nusui ngagai kita utai ti didinga aku ari Apai. Rumput. Layu lalu bungai rarah tang leka jaku Tuhan kitai meruan belama iya. Sehari tu taja mayuh orang nemu jaku Tuhan nya endang amat tang agi mega sekeda orang ngasaika enda layak nyadi pangan Tuhan. Tang. Jesus udah ngambu, udah ngaku kitai diambi iya ke pangan. Lalu pagi tu ku mai kitai beratika tiga iti pekara enti ulih iya nya ngenangka pasal utai ti digiga Tuhan dalam pengidup kitai lebuh iya ngambi kitai nyadika pangan iya. Keterubah. Iya nya friendship. Kedua, fellowship. Lalu iya ti ketiga, partnership. Jaku ke disebut Tuhan nya roh ti idup, lalu pengasai ti ngasaika diri empu enda layak nyadi pangan Tuhan nya pengasai ti lama. Ti deka mengkang bekuasa dalam pengidup kitai lebuh kitai nemu jaku Tuhan ngumbai kitai nyadika pangan Iya. Pengasai nya selalu nagang. Pengasai nya selalu ngasuh kitai meda merening ngagai diri empu. Iya nya kitai mayuh endar utai ti kurang. Kitai ninga utai ti dipadah orang. Kitai ninga uhh utai ti disebut orang. Lalu utai nya asai ke bendar ba pengidup kitai. Kitai agi mengkang baka nya taja pan kitai udah lama ngelala, kitai udah lama nerima Jesus. Tang kitai semina ngasaika diri empu nerima iya nyadika Tuhan, ukai ka pangan. Tang pagi tu aku mai kitai beratika pengasai ti madahka kitai enda layak nyadi pangan Tuhan endang selalu datai nyerang pengawa Tuhan ti udah nebus kitai, ti udah ngidupka kitai. Jam mayuh kitai nerima Tuhan dalam pengidup kitai, Allah Taala udah ngechap kitai nyadika enggi Iya ngena Roh Kudus. Lalu nambahka nya, Allah Taala udah besemaya deka meri ngagai kitai semua utai sebaka enggau Iya ti diberi Iya ngagai Tuhan Jesus. Ba 2 Korin bagi satu ayat 22 madahka, Iya mega ti udah ngechap kitai kena nandaka kitai amat enggi Iya, lalu udah meri Roh Kudus ke dalam ati kitai kena netapka semua utai ti udah ditaruh Iya ke kitai. Kitai tau bisi mayuh pangan taja bida pangan bebida enggau pangan diri. Iya naruh Tuhan naruh semua utai ke kitai nya bida iya. Lalu enti kitai bepangan ba dunya tu mayuh orang nyadi pangan nuan oh laban nuan bisi kelebihan, laban nuan bisi utai, laban nuan tebilang. Tang lebuh nuan lenyau semua utai nya. Enti bisi siku dua orang tetap nyadi pangan nuan. Tang Jesus bayak nuan mayuh utai, bayak nuan nadai utai, Jesus tetap nyadi pangan nuan. Laban iya udah mati atas kayu regang, udah nebus pengidup nuan, udah nyendiaka nuan semua utai. Awakka nuan ngasaika diri empu penuh laban pengaga, penuh laban pengelantang lalu nadai utai ti kurang. Nya alai arapka jaku Tuhan lalu badu ningaka pengasai diri empu ti madahka enda layak, nadai guna laban pengasai nya endang enggi enggai ngasuh nuan lepas ari tekanan enggau beban ba dunya tu. Galatia bagi 5 ayat 16 enggau 17 madahka, Tu reti utai ti ku aku. Awakka Roh Kudus ngatur pendiau kita. Lalu anang nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Laban utai ti dikedekaka orang ti nitihka pengidup mensia ti bedosa ngelaban peneka Roh Kudus, lalu utai ti dikedeka Roh Kudus ngelaban peneka pengidup mensia ti bedosa. Utai dua bengkah nya bemunsuh enggau pangan diri. Nya alai, enti nuan mengkang ngasaika diri empu enda layak nyadi pangan Tuhan, nya pengasai ti patut disingkir, nya pengasai ti patut dibuai nuan ari pengidup nuan ngambika nuan ulih angkat, ngambika pengidup nuan ulih mujur, ulih mansang. Arapka jaku Tuhan. Lalu baka ati buka ati kitai nerima pemanah Tuhan ti mai kitai nyadi pangan Iya. Lalu nuan deka ngasaika pengawa Tuhan Jesus betambah-tambah dalam pengidup nuan. Nya nyadi sebagi ari pangan ti deka diasuh Jesus asai nuan. Lalu. Mayuh bendar utai ke ulih dipeda kitai ngenangka pasal bepangan enggau Tuhan. Tang aku mai kitai meda ngagai fellowship. Bisi fellowship, bisi kaul begulai enggau Tuhan dalam pengidup nuan. Jesus madahka Iya udah nusui ngagai kitai utai ti didinga Iya ari Apai ngagai kitai. Kitai meda fellowship kitai enggau pangan diri iya nya kitai bekunsika mayuh macham utai ti ditemu kitai. Lalu dalam fellowship nya bisi sekeda orang enda alah timbal jaku taja iya nemu diri empu endang udah selalu nusui pekara ti baka nya, tetap mega iya ka bejaku. Baka nya gaya fellowship kitai enggau Tuhan lebuh Tuhan bisi enggau kitai, kitai jarang amat ulih meri awak ngagai Tuhan nimbal tauka nyelit kitai enggau jaku. Kena ngangkat, kena nulung, kena ngeringka kitai. Tang Tuhan deka ke kitai tadi bisi fellowship ninga ari Iya. Iya nemu semua utai ti udah diasai kitai, utai ti disatup, utai ti dikereja kitai, utai ti ditemu kitai. Tang Iya deka ke kitai ninga ari Iya. Nya reti fellowship. Kitai orang ti ituk tang awakka kitai meri ruang ngagai Jesus bejaku ngagai kitai. Laban Iya udah ninga ari Apai lalu mayuh utai ti udah didinga Iya ka ditusui Iya ngagai kitai. Laban utai ti didinga Iya nya utai ti deka digaga Allah Taala dalam pengidup kitai nengah pengidup kitai. Tuhan rindu bisi peluang bejaku nyelepak kitai. lalu madah ngagai kitai utai ti bisi dalam ati iya. Nya alai buka meh ati kitai dalam fellowship enggau Tuhan laban Tuhan ngiga bepangan enggau Iya, bekaul begulai enggau Iya, lalu Tuhan mega deka ngaga kitai, mai kitai nyadi partner Iya ngereja utai. Laban Allah Taala udah nyendiaka kitai utai ti tau dikena kitai ngereja pengawa lalu bekerejasama enggau Jesus. Nuan semina nyadika perengka dikena Jesus ngereja. Tang, iya ti amat-amat bekereja, Roh Kudus ti udah diberi Allah Taala ka pengidup nuan ngagai pengidup nuan, nya ti bekereja, nya ti ngayanka asil ari pengawa ti dikereja nuan. Pagi tu, aku deka besampika kitai ngambika kitai mujur nyadika pangan, nyadika orang ti bekaul enggau Jesus, nyadika orang ti nyadi partner, rakan kongsi enggau Jesus dalam pengidup kitai. Awakka kitai mujur ngelantang ngerinduka ati Tuhan. Nya alai aku ninggal bala kitai enggau sampi pagi tu diambi ari Sempekat Lama ari Penyampau bagi 6 ayat 24 ngagai 26 ti madahka Tuhan merekatka kita lalu ngintu kita. Tuhan gaga ati ke kita lalu kasihka kita. Tuhan rinduka kita lalu meri kita pemaik. Shalom. Tuhan merekat semua bala kitai. Awakka pemaik Tuhan, pengerindu Tuhan, penelap Tuhan selalu bisi begulai enggau kitai. Amen.